o te whātulau atu le paia maurunga o le nei SAUNIGA. I le susua lau sunga le taitai o le SAUNIGA. Whapea le nofo a whawhengainga o tātou mafuta whatasi le nei tai au. Afioga o Minsta le kapineta. Vai atu le paia o le Mālō Tuto'atasi o Samoa i le tapuaʻiga le au Mamalu o le Mālō. Lo sui o le fono o sui tofia. Whapea le tawhatolu o le Mālō Samoa. Su foi lau sunga le taitai o le tuangai. E lewa ea le whala oto i le paia maurunga o ainga. O Paolo o i tū te tele mai tū taulangi o le Afioga. Ia Solialofi tuai Mālō PAPāLI'I PISIMAKA. Whapea le nofoalo. Aia le paia maurunga o Samoa o Poto i ona tulaga whalupe o te whaatalo whatu. O te whaftai atu le paia o ainga o le nei lau taua. E momoli atu ai se whaftai ma le whaamalo o le tātou Mālō. I le tautua atunu'u. I le tautua Mālō wafu le lea. A le Afioga. Ia Solialofi tuai Mālō PAPāLI'I PISIMAKA. Ma ua ilonga o na langi Soifua. E momoli atu Mālō i puenga o na wale pa au mai le Afioga le tamaitai palimia. Ia ai le afaise leo tuala. E momoli ai le whaftaia le tātou Mālō i le nei tai au. O le maua Samoa e ui na tele le uruniu. Ai longa niu o le filigā. E ui foi le awa o le langi i ona pō tuto'atasi ai longa fitu pula e taita ia le ala. E mafua i se a. E mafua ona e longa ngā luenga. Ma o matatia au sia. O langona ia wa tongo ane e ato e tō manatu i le soifua au auna o le whaletua ia Solialofi. Nā mata le tautua a Solialofi le tausanga te siva o novalu o se tamaitai tausi soifua i le whalemai mo tōtua. I le tausanga luafe malifitu sa avea ai o ia ma presidente o le asosi o tangata whainga luenga le Mālō le PISA. I le rua afes fulvalu, sa tofia ai o ia e avea ma presidente o le asosia tamaitai tausi Soifua Samoa, sa iau o ina whaamana waina i le atua Lana tautua. Ua matua le tautua. Ma ua tautalaso le 5 tausanga o le Soifua Mālōlōina o Solialofi, i le Mālō ma le atunu'u, i le au nanga wha Soifua Mālōlōina. Amuia lea au auna wa walauina i lona matai, ai olo whapea lava o na whaile Soifua Mālōlōina. O te taofi, o lo o awhiwhio mai i le nei SAUNIGA. Nisi o paanga tō tino a le Afioga le plestene o tu Mālō nei. E latou te sila fia le lei le saili Mālō, o Solialofi mo tausi Soifua, i le fontanga le Samoa National Tripartite Forum. I le ngata mo tausi Soifua, ai whapea fo i mo tangata whainga luenga uma le atunu'u. O lana mau, i ola Soifua Mālōlōina, mamanuia tangata uma. E leo pō pe lilo i le nei SAUNIGA, o le Soifua Mālōlōina, se tasi leo whaamua tūpito a le tātou Mālō. Wa le fatu leo so se taumafaiga, mo le atina ina manuia o le atunu'u. E ao na Soifua Mālōlōina o na tangata, ma ia ao ina le lei. Ai whamoe i le au nanga a li'i matamaitai fo mai, ma tausi Soifua lea whaamua le tātou Mālō. I le tele o nei tausanga ma sa au nai Solialofi o se tausi Soifua. E le tau mate le tele o lona sao,
E vani ma tapu ele soifua au auna. O li ma tamaitai o lo tau aveina le nei au nanga. O se au nanga taua mo le Soifua Mālōlōina. O le tautua a Solialofi le atunu'u. Na PAPΑLI'I i le lua tolu. Ina ua faia ina atu, iai e le tatou Mālō, le Pine Tauāloa, o le Ofisa o Poloā'iga Samoa, o le Ofisa of the Order of Samoa. O le whaaloalo mawalunga lea le Mālō Samoa, e amani ai le sao uailonga, mo le tau le leia mo Samoa o se tangata nuu Samoa, ato ai ma le filigā, e so se taumafaiga mo le atunu'u ma le vā'ifafo. O le ala lea e le ititi ai le agaga faafetai o lo tatou Mālō i le soifua auauna o le Afioga iā Solialofi. Mo whaamālō tautua matavela, ua malie mata i vai, malie talinga i whalongo, ua malie ma le lautua o le loto. O te tāofi, o lona soifua auauna, o se mea alofa mai le atua mo Samoa, ma le au nanga wha Soifua Mālōlōina. O le tatalo le Mālō, ia so fau le tautua Solialofi. E le ngata le nofua alo, ai whapea fo i tūpulanga o Samoa, e fio foina le soifua au auna e a vea matausi soifua. Fo ia le tinā e tō whai longa tūna mau, ai mapuatu lo na nganga i ao lo tātou atua. Se o i le aso, e ili ai le pua le mutaanga, ma le manu Mālō. A wana ngā luenga, e muli atu ia te ia, mai e mana tua pea. Le paia o ainga, ma le nofa alo, whawhetai tele mo nei tau sanga i tele, sa o tōu tui Mālō fia ai, ma seu i whale ai, au seu i whale mua le Afioga iā Solialofi, a wā lana tautua i sio tātou atunu'u. Tātou loto tele pea, ma whaamawhanwhanaina i le nganga o le atua le nofua alo, o ainga e meise o Paolo mangafa. Tātou te le whaanonoa whaapei o e ua le eise whaamoemoe, a wā o Iesu Keriso o le ali'i o le toitū, o lo tātou wala i le manuia e whaavavau. O lea o whalau Solialofi e tō whaelo na tūna mau, a o tātou e iai fo i se aso, ua tāpenaina i le atua, e mana vai a tātou ngaruenga i le olang nei. Ia manuia lau sunga i le taitai o le SAUNIGA, ma le paia o le nei whaalapo tonga, soifua ma ia manuia. I lo whaaloalo tele, o au o la tama a so vale Peteru, sui perestene o le societe a tamaitai maali i tau soifua, whaamauina o Samoa, maona to mai whaapitoa. E fia faia se moli mau, i le soifua galulue o le Afioga iā Solialofi tuai Mālō PAPΑLI'I PISIMAKA. E tu'u Mālō nei le Afioga iā Solialofi, i le aso 15 Iulai 2024, o avea pea o ia ma perestene au o le mātou societe. O nā oa onga maona whaailonga. Nā oa o ina Solialofi i le School of Nursing, a onga whaatausi mai, i le tasiiva o no 5 e o le tasiiva o no 8. Tasiiva o no 8, wa whaauina e avea ma tausi mai pasi, registered nurse, ma a mata i lawana na au nanga, i le matanga luenga o le Soifua Mālōlōina. Tasiiva 5, na filia i le ulua i vasenga mo whaatosanga, na whaamanuia ina ma whaauina o se whaatosanga pasi, registered midwife. Tausanga i tasiiva 5, na scholarship ai i Polytech i Christchurch i New Zealand. Whaamanuia ina ma whaauina i le Advanced Diploma of Nursing, ADN.
Tasiva iwa lua na sikola CPI I South Australia I Flinders University whaau uina I le Bachelor of Nursing. Lona o langa galulue. Tasiva ono iwa na tōwhia ai e galulue I Sātaua District Hospital SNRN. Tasiva fitu se fulu le tasiva fitu lua. Whai galuenga I le whale tipi I le National Hospital. Pei lava ona sila fia I whaape nā lava le nā tura galuenga. E wheawea I solo lava oe. O whea lava le mea tofi atu ai. Tasiva fitu lua le tasiva fitu wha. Whai galuenga le ICU Ward 6 Medical and Surgical Ward. Tasiva fitu lima. Whai galuenga le whale whailele. Ma le whale o tamaiti. Pediatric Ward. Tasiva valu se fulu. Tasiva valu tolu. Na vea ine o ia ma nurse in charge. O le tai I le vaenga o le postnatal, antenatal and obstetric ward le whale whailele. Tasiva valu wha. In charge le A&E, the emergency outpatient I le National Hospital. Tasiva valu lima le tasiva valu fitu. A vea I ma supervisor le clinical area I totonu lava le whalmai. Tasiva valu le tasiva I watasi. A vea ma supervisor I le maternal and child health I le whale whailele. Tasiva I watolu nurse consultant. O vea ma kone sale o medical and surgical nursing I le vaenga le acute 8 ma le acute 7 ia ma le emergency 4. O ia o se preceptor, o ia o se mentor I clinical practice ia e maise 4. O le safety o le galuenga o whaatino. O isi ona tō whinga tāua. Loa tausanga o avea Solialofi ma sui failautusi. Sui teu tupe. Sui perestene o le societe a tamaitai mali I tau soifua. Se ia ro o lava le tausanga I lua o tasi fitu. Ina ua maliu le Afioga ia tulou lava. Pe so lai whaamanatu. Ia ma avea I loa o ia ma perestene au. O le societe se ia o mai lava le taiminei. Solialofi PAPΑLI'I sa avea ma taifono. Chairperson o le Nursing Council le fono au tamaitai mali I tau soifua. Mai le lua o tasi valu, ni le lua o lua wha. Lua afe ma le fitu, perese tene o le PISA asocio tangata whainga luenga al Mālō. Perese tene Samoa Workers Congress, perese tene le Credit Union. O ia foi, e seti ina suenga state final, mo vasenga fou, pe I umai le NUS, ma o atu e matala tonga luenga le whalimai. O le Afioga ia Solialofi PAPΑLI'I, o se tausi soifua e maoa e lona tomai, ma lona sila fia I ngā luenga wha tausi soifua. Tele tomai maanga waa. Ua tū mātila foi, ma whaaya ina le nei society, I lona mā ele ngā. Se tau taima ta palpala, I taimi e so wā, ma whainga tā. I ei whaafi tā uli, ma whaafatia tā ma I o ngā luenga. Ai le solo muli ai lava Solialofi, e ngā lue pea, e sa ili pea, e tui pea. O se au na e alofa, whaalongia. Whaaiaina foi, le Afioga ia Solialofi PAPALI'I, I whaailonga ma Pine Tauāloa, alo tātou Mālō. I le maoa e o lana au nanga, I tangata o le tātou atunu'u. O latou foi vai taimi. Na suia mai e le ingoa tausi mai I le tausi soifua. Ona e le na o ngase mātou te tausia. Tu lou lava. Mātou te tausia le tangata atoa.
holistic of a human being. Tele matati au ausia a Iulai mai. Ina o le society i taimi mafatia o le COVID-19 fuluiva mi sela maisi whaamai pe on silafia. O le taumafaiga mai o totongi ma le siitanga o galuega, career and salary structure. Mai lava le amatanga, lea ua o mai le neva i taimi, ua pāsia ma whaamanuiaina o te matuā a watu ai le whaafetai tele i le Mālō. Le komisio galuega le Mālō, ai maise lava fo i le Afioga le ali'i minista, Soifua Mālōlōina, fionga ia wālasi tā fito sele mo lea whaaya ea, whaafetai tele, lau pule lea. We were born of goodly parents, a parent, a mother like no other. She was wonderful, she was kind, she was humble, and she was faithful. Honorable, distinguished guests, families and friends, near and far, and those who are watching our mom's final service aboard. I, on behalf of Solialofi, Mālō, PISIMAKA, PAPΑLI'I, would like to extend our greatest gratitude and thank you for your kind words of encouragement. Evi ia pea le alofa ma le anga leo le tama o le langi. Ona o le nei avanoa ua o maua e avea ia au o se sui o le whanau a Solialofi Mālō PISIMAKA PAPALI'I e faia se molimau pu'upu'u o le tinā. O lo'o ingoa o PAPΑLI'I whaapusi Nancy Mālō PISIMAKA PAPALI'I. O au, o le lona lua o le whanau a sio mātou tinā. O lo mātou tinā, o se tangata ua i longa lana tautua i totonu o lo mātou ainga. Ai o te fia tautala whaapitoa, i ona tiu te whaatina, i lo mātou wā, ia i mātou o le whanau. O se tinā e whauwhautua le lei. O se tinā e whauwhautua na ia tausi le file mu. O se tinā e whautua na ia wha mua lo mātou tamau i le langi i so se fuafuanga whai. Ai wha sili ai, le whautua ia i mātou le whanau, ina ia maua pea lo mātou ola whialofani, po o a lava whita o le nei o langa. O ia o se tangata e tausi matua. A o whianga iai le mātou mawhitanga i sio mātou ainga i matau tu sānei. Na tu ua lo mātou ainga, e ona tua whāwhine mō nauso. Ai peitai ane, o lo mātou tinā ma lo mātou tamā, sa whea ngai ma le tausinga, o mātua o sio tamā. Se ia o lava, ina wala awina e le tamā o le langi. Sa whapea foi, o na tausi lo mātou tinā, i ona mātua i tuanai. O se tinā, e fia ma e whinau mole mea moni. O se tinā, e moli tai i tulafono, po le a lava se fuafuanga whai. O se tinā foi, e wha maoni. O lana tō wha foi, e le muli taina i se toa tele o tangata mai lisi tu. E whinau lava ia, mo le mea o ilona lava loto.
e tele ni whaawaonga, mani mea alofa tāua. Sa mātou maua mai i le nei tinā. O ia foi, sa ia tausia le toa tele o whānau a ona uso, ma ona tuangani, a o iai i atunu'u mamau. Ilo mātou a inga i matautu. E toa valo mātou, to e whaopopo atu iai malisi toa valo. Toa sa fulu ono, i lalo le whaaletasi. Toa lua e whainga luenga, na o le tamā ma le tinā. Ai, sa tausi lava, ma whai lava, le tiute whaatina, ona o le alofa i alo ma whanau. Alua i alma whtanga. Ina ua iai le maasanga lea o pepelele ma whanga malama. Sa faia i le tonu lo matua ma le toa ina. O le anofo le Tuto'atasi. E tausi. Ia ai alu le se whainga luenga. Ai le taimi lea. E te le mamao lava le tongi o siu tamā wa sa e taitai i le fuimu. Ia, ai whiinau lava le lo matua. Ele ai, e sili lo nofu atu. Ai se ualu o te galulue. Langa ia. I lana ia lava moli mau. Malona tā ofi mau tutu. E le ngata a alu e whainga luenga. E serve ma tautua ilona ainga. Ai le ngata ilia e tautua moalo ma soifua o tangata Samoa. O sa ngata e fie whamau popo lana whanau. She was a woman of loyalty. She served my dad with all of her heart. She is loyal to every calling that she's called to do. For such a humble example that I would bring her involvement in the Whalefitu Primary School. Po alava fuafuanga ale Mālō ma le telo nisi fo i tiutia sio mātou tinā e iai. A whai lava fo i fuafuanga i lea onga. E alu lava iai o ia. Mai, o na alo la iti fo i e o mai i lea so. Po o whea lava e fia o onga ai. E whai mai lava na ia. Ave lava i lea onga. Na ngā lulue ma tautua ai ma sio tamā. O leo matua, eti pati tufunga. Lona lua o a, lona tolu, la iafi, tonga talima a whawhalongo. So ai, whainga lepa, Mālō. Pepelele, Violet, Pepelele, Fuafiva, Helen Brown. Whanga Malama, Bradford, ia ma Mālō, Ngalu Malimana, Mālō, Atonio. O te whaafataia i mātou o na whaamanueina i mātou se tinā e sili o na lei. Se tinā e sili o na lei, e sili atu lona tau i pēnina. O le tūlanga fo i ua iai, lana au nanga i le nei taimi. She has raised the bar so high that I am afraid that none of us is able to follow through her footsteps. But I know and I believe that we can only try. Ia o le tinā i la muli, o se tinā i ese le alofa younger grandchildren. Po le alava le mao le me whana welta mai titi po au Kilani, po o Amerika. E le ai lava se grandchild le tasi lava Solialofi, e le i o atu iai. O ia lava foi, na whaafai na uma lava le whanau. E ui na mamau ala ai peita iane, e so tai lava i telefoni. Ia,
O le foi taime te vai mai o sio mātou tinā, ia o no foi Amerika. Mata mai lava i foi i services o isi maliu. Ia la alu ala mata. Ia o tei foi, vai atu. Soli. O la fo atu mai lo tinā la fo e moli mau. Yo atu le aso so ai, po faia unga luenga ala live le, ala tu ulungo speaker le. Ia la faia o fea o faalo mai fo ile leo sio tinā. Ia fakta le, mama, toi tita le se te moli mau ai. O lana tala. E moli mawina ma whaafetaia, le alofa ma le anga lei, ai mai se lava au nanga a tangata uma. Ia o la o moli mau lea, e moli atu le whaafetai tele, i le paia malu a tatou au wai nei, ai se iusu mai le pesa le fie se o tina e usu pe a whaia na moli mau. Malulu mai, o matolo tofa tune, o a Vaile nei o Soifua Mālō tasi o Samoa. Whailo lea, tine lea o lea manipia. O le whaaloalonia, o tulaga Tauāloa. Solialofi, PAPΑLI'I Tuimaleali'ifano. PISIMAKA, tatou Mālō, vailation o tatou. I tunati o tō au, ia lo tō teo mau, lea ma whaamanatu, i lona soifua au-auna, e mese lona soifua tautua ia Samoa, tele o tō saru, e mese o anga whanau i Afioga.